Petra zo neve e brezhoneg emiz du. Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant skipal brezhoweb. Ur bleiet moutech a vez ur we, o gannig deur penoz enem wiskain. Bragoet an, loro, hag ur al. Ur sort warie a vez lakat o pujale de hober nao de djer, ket geriaouek an deliet. Lior em bannet get tess. Tadkour Tanguy a gont dean un istor war vezet e Brest e penchent an tout an ugentvet kantvet bar ur hastel. Ur gontez i deus pedet mignonnet da dremen un vez hastel. Hag e pad un nozvez, ez eus bet kolet ur walen gant un diamant glas prizius tre. Kolet pe leiret sedae ar goulenn. Ul leor skrivet gant Laurence Lavran hag embannet gant Kate Vim Beo bar zerumad eiz da len. Da la rede, gant gerioù displeget, ha kemadioù laket varvel evit chikour ar reiaouank hag an derawidi. Kavet ve a bepser traoù ar YouTube a videoio a zivout ur brezhoneg en o zouesk. Mes avet lakad ur gauj ar orier e ve implijet ur galek d'ur lieusan. Achete brezhoneg gle ur chadenn YouTube neu e krouet avet lakad ur gauj ar orier deskañ traoù a tabutal ma fotadoum me ba brezhoneg. Kan I gagnera malo a deux vidéo ber hag ez de liain. De chenamet 3 vidéo avet poen, mais sur wall reo neue ember. Kevar, deski brezhoneg zo afer ur vuez. Marteze muior eget evit yezou all. Peguer neus kevredigez brezhoneg e beken. A neuze e ranker deski dalc'hmat gerioù a zo eun awalc'h e galleg a dural. Petra ve chilaouet gant eoc'h pa chilaouet ar radio. Ar c'heleier, abadennoù radio, kronikennoù. A anavezout a rit ar Faltazi Radio, un doare c'hoariva radio eo. Un istor marvaillet ka eret gant efijou son a son eris. Un doare da zioren an ijin re ar c'hlevet. Ouz kleur an oz, setu ur Faltazi Radio e brezhoneg nevez kignet. Kasedom e min ofran daou a pev ar hugen, bagwengamp, e bet ar son eris punk, l'ar mazeo belazet, Julian Stéphane. A zase de bet ar Faltazi Radio Mond e oa roman Jérôme Olivry. An daou ran kentan zo tudur chilaou war lerien Arvorig FM. Der e oa bedozet ur zonad eg punk NMJC. Gant ar strolad a las kiklan. Ar un tamm berz er vro war a zeblant. Met ne oa bet kudenn ebet en abadennoù tremenet. Ne he. Ma digarezit en seller Simon. Emañ ar commissaire rouz o klas var o lec'h. Malus e eus laret. Ma faoutor komz boton a ma faoutor iveuil lomarindrou, bevouen 2 jours korlon, in davarn café de la mairie, i boar balannek, de ner a viskalangouian, mis du. Avei gouille muior, tcheret de gavuit douerieux a lerien internet tier vrou chimperle. Moderel, mardor i kosti sambriek pe plérin, djeleret gobir a miemtra. I sambriek, in davarn anwet konemara queen, d'ur poar ar nudjen a viskalangouia. Hag i plérin, in davarn anwet marmous, d'un dek a viskalangouian.